Com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo e trazendo os seus feixes. Kalan ne'e ita halo orasaun ba Lola atu bá kontinua estudu. Oke, oke. Ha'u tenke hatete ba sira na'in-rua. Ne'e la'ós dalan fasil. Dook husi família. Avó sira tempu naruk. Sira halo buat barak. Iha sofre terus nia laran. I to'o mai, Lola, Keke. Iha pai rasik iha tinan barak, iha ai-laran. Uluk avó sira sofre terus ne'e ba igreja, ba família de'it. Mas Lola, pai, 24 horas, anos iha ai-laran, ba povu ida-ne'e tomak. Tanba ne'e mak ba eskola, eskola halo didi'ak. Responsabilidade ne'e sei hatutan ba imi sira jerasaun foun. Imi mak tenke lori, imi tenke kous, imi tenke hasan, imi tenke tutur, responsabilidade ida-ne'e ba imi. Uluk ita-nia avó sira hatete nune'e. Sé mak la kole ne'e, fasil nia estraga. I la hadomi. Mas sira ne'ebé mak kole ne'e, sira ne'e mak hadomi liu, i kuidadu liu para sasán ne'e labele. Ita-nia própria istória hanorin ba ita. Iha komesa imi moris mai, boot daudaun, to'o ohin loron. Iha komesa 2000 mai to'o ohin loron, imi haree. Ohin ema la sente ona sofrimentu terus. I ita-nia povu barak, ita-nia maun-alin sira, própriu ita-nia família, la iha oportunidade atu bá aprende. I imi agora iha oportunidade, uza oportunidade ne'e halo didi'ak. Aprende i fila mai atu dezenvolve ita-nia rain. Liuliu ba pai ninia dedikasaun ba ita-nia rain to'o ohin loron. Ne'e kapitál boot liu mak ita iha. Riku ita la iha. Maibé Maromak fó matenek, Maromak fó vida ba ita. I Maromak fó saida, oportunidade ba ita. Tanba ne'e, oportunidade ne'ebé mak iha, ita tenke uza halo didi'ak. Kuandu ita la uza didi'ak, ema matenek-na'in de'it hatete nune'e. Se ó la uza oportunidade ida-ne'e halo didi'ak, ita la iha serteza katak iha 200 anos mai oportunidade bele hanesan. Signifika saida? Signifika katak oportunidade kuandu mai ó la uza, ne'e imposivel ne'e atu repete fali. Ha'u repete fila fali ba Lola, repete. Oportunidade ne'ebé mak ita iha, ita eskola matenek, ita-nia kapasidade. Mas ita fiar ba Maromak ne'e, ita oportunidade ne'e mak Maromak fó ba ita. Tanba ne'e, Lola hatene, Lola nia pai, Lola nia mãe, ami sira-ne'e hotu. Avó sira ne'e la'ós ema riku. Ema simples, baibain, baibain, avó sira uluk hatete dehan katak, ami la'ós liurai nia oan, maibé ami mós la'ós atan nia oan. Ami ema baibain de'it. Tanba ne'e mak ohin kalan ne'e ita reza ba Lola. La iha buat ida mak ita fó, maibé ita reza para bainhira Lola sai, viajen la'o di'ak hotu, i durante estudu iha ne'ebá, bele hetan susesu, i iha vida no karreira mai futuru. Mai ita hamutuk halo orasaun. Ami-nia Aman Maromak, mak ami fiar Na'i Jesus Kristu. Kalan ida-ne'e, ami halibur iha fatin ida-ne'e, Ita-Boot nia atan, ha'u matan rua, ó-nia karni Israel, ó-nia oan sira, mai ami hamutuk, família ne'e. Ami família boot. Maibé mai, Tanba iha difikuldade, oioin, ami labele hadi'a. Maibé ami agradese ba ita-boot, kala ida-ne'e. Tanba ita-boot nia grasa, no ita-boot nia tulun. Iha semana ida-ne'e, ami-nia oan na'in-rua, ami-nia bei-oan, ami-nia prima, ami-nia sobriña, Lola, oke, ke atu sai husi ami-nia sorin, sira atu bá kontinua sira-nia estudu. Lola atu bá Portugal, Keke atu bá. Nai, ami família bá iha kbiit boot. Ita-boot koñese ami família ne'e tomak, husi ami-nia avó sira, ami-nia aman sira, to'o ami. Tanba ne'e ami agradese ba ita-boot oportunidade. Ami hamutuk karon ba ita-boot, Nai Jesus Kristu, haraik ita-boot nia bensaun, ita-boot nia sabedoria, ita-boot nia saúde di'ak, hamutuk ho sira na'in. Fó matenek ba sira, para buat ne'ebé sira estuda, sira bele komprende, i sira bele hetan susesu sira-nia estudu. Sira-nia futuru, ami tau iha Nai Maromak nia liman laran. Sira sei la'o halo viajen, Nai, ami hatene katak oras ne'e situasaun pandemia. Maibé ami fiar katak ita-boot mak protetór, ita-boot mak sei kuida sira iha sira-nia viajen. I durante sira-nia estadia, iha sira-nia estudu, Nai Maromak kuidadu no fó bensaun ba sira. Moras, susar, dezastre hotu, ami hodi Nai Jesus Kristu nia naran, hasai hotu. I fó bensaun ba sira, bainhira sira remata sira-nia estudu, i sira fila mai, ami agradese ba Nai. Kalan ne'e mós ami hakarak halo orasaun ba Keke ho Lola, bensaun Nai Maromak nian ne'ebé iha Antigu Testamentu, Novu Testamentu, hamutuk. Sira na'in-rua mós jerasaun Abraão nian, ita-boot fó bensaun ba sira. I ami fiar katak sira na'in-rua sei hetan susesu, tanba Nai Maromak nia bensaun no orasaun. Ita-boot nia liafuan ne'e bainhira sira mak la'o, karik ho matan-been, i sira sei fila haksolok ho loos. Ninia rezultadu. I ami fiar katak mai, bainhira sira hakat sai husi ami-nia uma, iha viajen, sira sei ho laran susar, maibé ita-boot fó bensaun, fó korajen ba sira, i sira fila hamutuk ho família sira hamnasa. Ami halo orasaun ba ita-boot nia atan, Taur Matan Ruak, ne'ebé ita-boot rasik hili nia sai hanesan xefe do governu. Iha obstákulus, iha dezafiu oioin. Ami haraik ita-boot, haraik ita-boot nia bensaun, grasa, podér lalehan ne'e tun iha nia leet. Fó matenek ba nia, para bainhira buat ne'ebé mak nia hanoin, buat ne'ebé mak nia orientasaun, administra ami-nia governu ida-ne'e. Atu lori moris di'ak ba povu ne'ebé mak terus susar iha tinan ba tinan. Nia kaben Nai Maromak fó bensaun, atu nune'e nia mós iha nia servisu, no mós hanesan dona da kaza, para sira-nia uma-kain ne'e sai hanesan uma-kain Nazaré, atu sasin ba iha povu Timor, ba ema hotu. Ami halo orasaun ba Tersa, ba Marisa, Nai Maromak fó bensaun ba sira, iha sira-nia estudu. Loron kalan, hodi moras susar ba sira. Nai, ami-nia rain oras ne'e iha COVID. Ita-boot hatene katak ami-nia rain ne'e ekipamentu, só ema matenek sira menus tebetebes. Númeru ne'e agora sa'e beibeik. Ita-boot hatene katak ami-nia povu terus iha tinan barak ne'e laran. Iha portugés nia okos, indonézia nia okos. I oras ne'e moras ida-ne'e la'o ba iha Timor ne'e. Ami hodi Nai Jesus Kristu nia naran. Ita-boot, ho ita-boot nia forsa, bele redús no hapara fó. Ami hatene katak ami iha difikuldades, tanba ne'e Nai Maromak, ami fiar ita-boot, ho ita-boot nia meius própriu, atu halo protesaun ba povu ida-ne'e. Fó matenek ba ami-nia ukun-na'in sira, Prezidente da Repúblika, Governu, Primeiru-Ministru, Parlamentu Nasionál, komponentes hotu, polísia, militár, povu baibain, sira ne'ebé fuan toos, ita-boot la'o. Hamamar sira, para sira mós bele partisipa atu kombate COVID-19 ida-ne'e. Dala ida tan Nai, ami harohan fó bensaun grasa ba Lola ho Keke, iha sira-nia viajen, iha sira-nia estudu. Ami entrega ami-nia moris tomak ba ita-boot, ema ne'ebé hanoin aat laran aat ba ami, ami hodi Nai Jesus Kristu nia naran kasu sira. Ida-ne'e mak ami harohan, hodi Nai Jesus Kristu nia naran, harohan ba Maromak. Amen. Kasihan.